Қайырлы күн, өнерсүйер қауым, құрметті наурызымдықтар. Қазымын елдің бақытын тапқан өнерден атты концертімді тамашалаңыздар. Нұрым жыраудың термесі, қабыл алыңыздар. Ah!
гүл Дариға. Жолдас болғамы жоқ?
Сыпыра жыраудың термесі. Замана жайын не болмақ, жүз толғаны бұл болжап, орайына келгенде ортаға салдым кәрәруа. Тілекті таңыр оңдаса, домбыра жебеп қолдаса, айтылмай жатқан сырлар бар, әқылын айтып қақсатар айдар.